Omu mpaka ez'aboojo, Nombe SS esingire St Andrews Rubindi goolo mukaaga ahari ina za penariti kutwara ekikopo bwanyima y'edakiika eza buriijo tiimu zombi zirikwinganisa aha goolo emwe ahari emwe omu z'akamaririzo ezizaaniirwe aha kishaayi Rubindi. Z'empaka ez'abaishiki zihangwirwe tiimu ya St Andrews SS etaire tiimu ya Rutooma SS na goolo ibiri ahari ziro okuhangura ekikopo. Tiimu ezindi ezirimu Kashaka Girls esingire ekikopo eky'omuzaano gwa volleyball hamwe n'eky'okubaka kandi yo Tropical SS esingire ekya volleyball y'aboojo. Nyine okuhaga kugira ngu nituza kugyenda tujwekyere region yaitu I mean na district aha region kandi nituza kuba Ibanda kandi nyine amatsiko kugira ngu kuturahikeyo nituza kuzaana gye kandi tureete ekikopo tukireete omu region yaitu ya Mbarara. Nitusiima abakooki baitu abatubaasiise kutuyamba omu kututureyininga tukahangura eki ekikopo, administrators kandi nituma ngu level ei turiyo nituzaho regional level naho nitukumekinga sure twakora gye n'amaani twareeta eki ekikopo ekya region twayeyongyerayo na nationals. Congratulations, Nombe Secondary School.